Якутирен Мускава лашапа Чӑваш Енре 30 ҫулти Дугуйдан Винокурова кӗтсе илчӗҫ. Вӑл ҫӗршыв тӑрӑх урхамахпа ҫӳреве тухнӑ. Паянхи кун тӗлне 10,000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Нумай пулмасть ун ҫумне тӑхӑр ҫулти ывӑлӗ те хутшӑннӑ. Мӗн хистенӗ вӗсене инҫе ҫула тухма Вероника Павлова корреспондент тӗпчерӗ. Якутирен Мускава утпа ҫитме пулать-и? Паллах, лашапа пулать. Хӑв ҫитейӗн-и, тенӗ ашшӗ Дугуйдана. Ҫак калаҫу хистенӗ те ӑна инҫе ҫула тухма. Хӑйӗн ӗмӗтне пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ. Ҫул ҫӳреве Оймякон районӗнчен пуҫланӑ. Ӑна халӑхра сивӗ полюсӗ теҫҫӗ. Хӗлле сывлӑш температури 70 градус таранах анать. Якути лашисене шартлама сивӗ те шӑрӑх та хӑратмасть, каласа парать Дугуйдан. Пӗлтӗр, тӗслӗхрен, Саха Республикинче типӗ ҫанталӑк тӑнӑ. Чӗлхесӗр янаварсем темиҫе кун пӗр апатсӑр утнӑ, шыв та ӗҫмен. Ку лашана хастах тесе чӗнеҫҫӗ, вӑл ыттисенчен чи лӑпки, ҫавӑнпа та эпӗ те ун ҫине пӗр чӑрмавсӑрах ларма пултартӑм. Халӗ вӗсем 10,000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Малтанах Дугуйдан тӑванӗпе ҫула тухнӑ, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула унӑн каялла таврӑнма тивнӗ. Ҫамрӑк Саха Республикин чиккине 30 ҫул тултарнӑ кун каҫса кайнӑ. Ку уншӑн паллӑ пулӑм. Мӗншӗн тесен ҫын ҫак ҫула ҫитсен ҫеҫ ачалӑхран тухать, теҫҫӗ Якутире. Анчах та тӑхӑр ҫулти Дархан ывӑлне халех паттӑр теме пулать. Вӑл ашшӗпе Хусантан килет, шкул ачи ҫуллахи каникула ҫакӑн пек кӑсӑклӑ ирттересси пирки ӗмӗтленме те пултарайман. Салам, Чӑваш Ен! Чӑваш Енре хӑнасене ҫӗр ҫырли нумай пулни тӗлӗнтернӗ. Ӑна вӗсем тӑраничченех ҫинӗ. Якутире ку ҫимӗҫе лавккара кӑна курма пулать теҫҫӗ. Юланутҫӑсене Чӑваш Енре вырӑс географи пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем кӗтсе илчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт шкулӗн ертӳҫин пулӑшӑвӗ те вырӑнлӑ пулчӗ. Шупашкар ҫывӑхӗнчи Мӑҫиччи ҫул ҫинче юсав пынипе Винокуровсен утне вӑл чӑрмавлӑ лаптӑк урлӑ ятарлӑ машинпа куҫарнӑ. Ӗненес те килмест. Вот действительно хам халь паянхи кун лично мӗнле каламалла, кулашсене хам перевозить тӑвап. Ҫавӑнпа та ӗненсе, ӗненсе 10,000 километр ытла килнӗ вӗсем кунта пирӗн пата. Лашисем чӑнах та чипер. Ман шутпа, Мускава чиперех ҫитес пек туйӑнать. Хӑнасене Чӑваш Кӗрем этнокомплексра хӑналарӗҫ. Уйрӑмах ҫӑмартапа симӗс сухан кукӑлӗ кӑмӑлӗсене кайрӗ. Вӗсен тӑрӑхӗнче кун пек апат пачах та хатӗрлемеҫҫӗ. Сӑйланнӑ хыҫҫӑн хӑнасене наци йӑли-йӗркипе паллаштарчӗҫ. Якутсем те чӑвашсем пекех тӗрӗк халӑхӗсен йышне кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Дугуйдан хӑйӗн ҫул ҫӳревне Пушкӑрт, Тутар тата Чӑваш Республикисем урлӑ хывнӑ та ӗнтӗ. Көр, кор, көр. Смотри, көр. Кур. Кур. Көр. А, стой как Тор. Тур. А, садись. Лар. Олор. Дугуйдан ывӑлӗпе пӗрле Мускава ҫак уйӑх вӗҫӗнче ҫитме палӑртать. Унта ӑна якутсен Ысах наци уявӗнче кӗтеҫҫӗ. Вӗсем, паллах, чи кӗтнӗ хӑнасем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Евгений Романов.